Keringat dingin lah, langsung keringat dingin tuh. Batuk mulu. Satu menit, 2 menit baru. Akhirnya di situ gimana itu? Kalau jalan dia nggak mau pusing. Satu Pak. Tuh, ponakan. Yang di mana rumahnya? Itu yang di sebelah saya. Warung. Warung. Dan di ini samping. Dari Ini saya. Anjing udah siang udah jam.